Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 3 kan 4. Di mo baybayan ti ayat kan kinapudno, ibitin mo ida iti tenged mo, kan isurat mo ida di tapusom. No aramidam daytoy, maayayo kan ka ti Diyos, kan dagiti tattao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dahon magturan ti panagsaksakit na iti sa kakbalasang ko. Ilal daw ngagsaksakit. Ibagayong aminan kaninanang, asanan ang mapanaglako-lako, taasikasun na kayo. Kan may bakutan ni nanang, rumbang agtali na adlaangan dito'y balay. Ay, kasapulan natin mapanaglako. Kurang kadipay ti ipaw-paw itdagiti kakabsat ko iji abroad. Kan mangtad kami mat no anyapay ti kasapulan nyo. Amo mati inayaw na. Bayam tatang, takasaritak ni nanang. Kumbinsirat, abantayan na kalaangan dito'y balay. Kaasi kamot ama pampanawan laangan nga agmay-may sa dito'y balay. Di magasak itay ije balay yo nanang. Kat. Kaasimot ni tatang, agsaksakit ka no dagiti saka na. Adamot agas na nga imbatek. Kanayon matiterapi na. Nanang, sika, ti kasapulan na. Ay, agtal na ka man dita si Kahayday. Anya ti kayat mo? Agkulungak ijay balay akas iti amayaw? Asikasuy nyo laangan ni tatang ijay balay. Ay, diyak kayat agkulong ijay balay. Maburingak. Mga yabak laangan iti sabali amang kita iti amayaw. Ay, nananang. Awan ti makaanos iti ugali ni tatang. Di nakpilitan si Kahayday. No kayat mo, sikan timang bantay iti amayaw. Cheer up! Si kakit dimot. Problema am launay dagiti parents mo. Maasyanak namin ka ni tatang. Agmay-may sa mabatbati iti balay. Adapay sakit na. Napigsapay mo't ni nanang mo. Tapno rapdam nga aglako-lako. Jakman amo ka ni nanang. Kasla ngamin... Kaslan niya. Kasla saan na nga'y ayatan ni tatang ko. Apay anak ko ng tigas na. Panagrik naklaon mo't Tila pampanunutam. Ay, agtal na ka man. Saan ka nga agpanunot iti negatibo? Anya ayati marikriknam si Kapuldo. Ibaga man kanya. Siyak ti pangibagaam. Saan ani Hayde? Maring. Anya ayati problemam. Kompleto mati agas mo. Ado mati makan dito'y balay. Ay, reklamo kala reklamo. Ay, sana ngagreklamo. Agrekreklamo ka. Kasta timbaga kanyak ni Hayde. Nasakit ka no dagiti sakam. Apay ngay, adi mo ibaga kanyak no anya ti marikriknam. Saan tamot ngagkit-kita ka na yun dito balay. Nakaturog ako no sumangpot ka. Nasapa ka mo't apumampanaw. Amumat nga glako-lako ak. Ar-aramidak dayta, idi saan ka pa'y an aksidente. Pasaray santan ngagtong-tong-tong. Amumat abisi ak. Ay unay kan ayat di ka makauawat. Kan apay, anya ayatinas ka na pagtungtungan ta. Dadakkel mo tan dagiti anak ta. Oh, adamot trabaho dan. Marina. Ala, mga laak-laangan itikad ka doon dito'y balay. Saanan? Ay nasan ka nga rod nga agrekreklamo? No adda na sakit mo, ibagam kanyak. Uy, adumanan ti kwartam nga iniyawat jay sugar mami ma. Anya sugar mami bagbagam dita. Ay di ka man. Namin anon ang nakitak day jay abakot nga imay dito'y boarding house mo. Adan pagsugal ko, pare. Pagsugal mo laang day ta inted na kwarta? Wag kumangay. Oh, anya kahit mo? Aginom tayo? Ay, katuna.
Ingkaya ba rin dagiti pabarkada tayo, pare? May sa case, ti katangit nga ara kita. Ay na, nagswerte kan. Taada sugar mamay. Ay na, siya kumamot. Ay kat, sikan ati guwapo akas kanyak, pare. Mala, sana balay. Basta kanayon na kami, apainuman. Saan ka mapanaglako ita? Mangal daw tayo dito'y balay, tao may dahay di. Ay, makitak man ang nagiti apukok. Nagluto ak, iti paboritom akare-kare. Kan adan to pa'y ice cream kan kay. Kastoy ko maakanayon, bakit? Ala, ornosam ti bagim. Saan amabalin asumango ka akasta? Uwin. Ang mga no panunutan manen ni Hayday, abay-bayan ka. Saan ka diya sumango amangan dagiti anak mo, Hayday? Agay ay ayam da pa ijerwar, tatang. Alamangan tayo kit din. Nagadayo kayo mutan ka ni tatang, nanang. Pas kayo la saan nga agasawa. Agabay kayo Di man nanang mo. Yadadayo na ti bagbagina. Sige man lang. Agabay tan. Kasta Nabayagan na nagsina kami iti silid, iti inayaw. Ne, taapay mat. Napudot ka no di silid ko. Ha? Ay na, diyak kayat yadda kaidana. Sabalin, ti bakit? Kayat kun ti maturong may maysa. Adugaya man tinagbaliwan ti relasyon nyo, ajak ammo. Mangantay ukit din, tanay. Lumamiis na gitin sa ganak amakan. Ay, nanang. Awan pa'y ka-sweet-sweet mo mat ka ni tatang. Ay de. Subwam mat ani tatang. Ay una yun. Sika talaga. Tila ipapaaramid mo. Kayat ko laang akitaan, no kasano kayo ka-sweet, iti tunggal maysa. Malaman laangan. Sige, puldaw, ag nga katasubuan ka. Kasta Mamis ko ang makita, day taki na sweet yu adwa. Ay, una yan. Hello? Hello? Kumusta kan, friend? Busy ka akanayo na. Ay, wan nga rod, friend. Nagado nga min ti trabaho ti opisina ita. Agkita ta. Aday bagakan ka. Ibagam dito yan, Saan basta-basta daytoy? Naskan nagkita ta. Makapanervyos ka mat. O sige, agkita ta, kalpasan ti trabaho. Sika talaga. Apay dito'y pa'y lemang a lugar dayto'y a restaurant a nagpwestuan ta. Amangan nga min no adda sa bali ang makangag. Ibagamon, taitay pa'y nga agpampanunutak. Amo, nakitak ni nanang mo iti asidag ti lugar mi. Mapmapan ija ayan dagiti istambay a lalaki. Anya? Ay, friend, jak kayat nga agpanunot iti madi. Ngam anya? Amangan no adda subsubyan na a lalaki ijay. Anya? Di ka madanagan. Agsuki matak ana imbag. Agdamag-damagak. Amwak no apay amapmapan ni nanang mo ijay. Dito'y kamot gayam nga agnanaad, Jo. Aywan, madam. Nakapasyar kayo, mat. Adala kayat ko adamagan. Anya day ta, madam. Adda ka di makitkitam abakat nga umay dito, ay? Ni Ma'am Marina. Amamom ka di? Ay, katun Umay na ikan iti kwarta jay boyfriend na abarkadak. Ha? Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? Ay, sigurado, madam. Kinapudno na. Nagado akanayon ti kwarta ni Alfred abarkadak. Iliblibre na kami akanayon. Kasta ka di? Wen, madam. Katinton madamdama. Sigurado nga umay jay sugar mami na. Inawagan na kat. Tawan ka numanan ti kwarta na. Amumuten day jay abakat. Awagan dalaeng. Umay adagaws.
Oh, apay nga takalang. Nagbayag kang inururay Ay na, pasensyakan. Amumot asa anak basta makapanaw. Narigatan. Ang mga numaaman dagiti anak ko ti relasyon ta. Iso dalatan ti pampanunutan. Ahap. Adto iti kwartam. Nayunam ko Sa anak pa anangan. Ay nasaan kang hagpapabisin? Tama nga sakit ka. Nayunam kit din. Ay na kaanulaang nga inikan ka. Urayam tagla ko akpay iti palingke. Nayunam tadapay katangak. Sige. Nayunak no day tati kayat mo. Dayjay, pimanawan ni nanang mo. Kalpasan anayawat na ti kwarta iti dayjay a lalaki. Heidi? Apay ang naaramid da ito ni nanang. Nang sakit tinagam ko. Agsaksakit ni tatang. Luklukon lang ang gayam ni nanang. Jack amo na niya ti ibagak. No kaano abimak sakas tati naramid na. Papanantangay, pare. Ay kat mapanta makisugal pare. Ado, ti kwartang isugal ko ita. Ay kat una. Imay nakamanan inikkan ni Sugar Mamim kat. Ha? Nakitam? Apay kumaadyak makita. Kat no agkakaaruba tayo. Ado itantit itad na kwarta kanyak. Os? Wan pare! Padasan na ti sana mangtid kanyak. Tagsi na kamilangan. Ay katun narigat samat. Ti maawanan iti gwapo a boyfriend. Pinakpakadanagan, Heidi. Nasayaten ti Rignak. Saan na masapul a bantayan, dak. Umay kalaang bisitaan, tatang. Ingkatangan nakmahit nanang yo iti agas ko. Amok, tatang. Una ta di nakbaybayan tinayaw. Kunakon kahit nga da ka dito'y balay, Heidi. Nanang, Nasapa ka nagawid para kinitatangyaw. Ay, kunakan ka, Heidi. Di nakbaybayan tinayaw. Iso di nakpakadanagan. Kwarta manan. Ay unay kan. Inal daw adumaw daw at ka iti kwarta, Alfred. Darling, Anom ay iti kwarta. ikan na kuin no saan. Ay, Agsina talangin no kasta. anya. Nakaimimot ka. Nagkadumot ti mapaglalak ko medyo palengke. nanang. Ha, at dito di anak ko. Sige, ipawit ko di kwarta. Bye. Loko da di abakit Agsarsarita kami pa lang ngam inidup na kit din ti cellphone na. Saan na kan apawitan? Ay, tsaka mo pare. Ay na. Sayang no saan mo ang masubot dyan naabakan ka akwarta. Ay sana mapalin. Naskern nga ikan na kiti kwarta. Jak sardengan. Aging gaadyak maala ti kayat ko. Apay akayat nakakasarita, anak ko. May papanitian niya. Amo ko no apay alim mamiis ka kani tatang, nanang. Adda ka relasyon mo sa bali a lalaki. Anya. Amok, Alfred tinaganda di a lalaki. Akanayon mo nga ikan iti kwarta. Ay, te. Di kan aglibak pa'y nanang. Apay ana iturad mo aliniputan ni tatang. Agsaksakit pa'y mo't nga rod. Ay, kwa. Kwarkwartaan na kalaang di a lalaki. Anya ko matimagana bukan kwa na. Idinto tada kami a pamilyam. Da kami nga anak mo. Ni tatang. Ipatpatagda ka, nanang. Nagsaya at ti pamilya tayo. Ado dagiti blessings adumdumtan kada tayo. Ngam apay anaaramid mo aliniputan ni tatang. Pakawanan na, anak ko. Amo ka nagbaso lang.
Makonkonsan siya. Kan mabainak unay kada kayo nga anak ko. Agbalbaliw ka, nanang. Sinaamunday di lalaki. Kat ipamaysam ti ayat mo kan itatang. Uwan, anak ko. Nay, papananta. Kunak man mapan ka ita nga aglako iti palingke. Saan, lakay? Mapantamakimisa. Apay Domingo ita. Katuhan. Nalipata mo ti aldaw. Isumo lagayam a pinagsukat na. Manipod ita, kanayon tan ang mapanmakimisa. Wala. Sursurutak latan ti bagbagam. Kalpasan na. Mapantaman kit di bisita, dagiti apo ko ta. Malala. Kaya't ko dahi tabakit. Napayagan nga ililiwa ka mapantamakimisa doa. Kaya't numalpas. Sarongkaran ta, dagiti apo ko ta. Agiin nayat kan agpipinatig tayo tadayta ti pagayatan ti Apo anamarswa kada tayo. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan anay tampok di ti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Virgie Baclay. Musika Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.